makacheza naye ku office ya chipani amabwera ali bwino kwambiri ndipo thanzi losayamba ndikati thanzi losayamba ndonatha zoti thanzi lachakwera losayamba ali thanzi labwino kwambiri koma abwera kuti adza kuoneni. Chimene ndifuna kuyamikirani nchokuti mutabereka inu ana kuno mubereka Lazaro nakhala president wa dziko munthawi ya iyeyo wanthu yawo amataka lima amapindula ndi ulimi kutereko anthu yawa amadziwa kuti ifeyo timalima ndiye timasunga yapa choti tidye chinachi timayamboyang'ana uyati agule akatigula tiguleko malata akatigula tiguleko soka fetereza kena titani tisunge ndiye alipo chakwera mwana wanu uja munayamba kuti fetereza amene munkagulitsa chimanga chimene munkagulitsa matumba 6 kuti mukapeze thumba limodzi munayamba apo kugulitsa awiri kapena atatu nkuwagula thumba la fetereza. Inuyo munda umene mmalima mukalima mutulutsa matumba sate mmati awateniwa tisunge idye chaka chino koma titengepo wenawo mmatengapo matumba 18 kukagulitsa ukapeza matumba atatu afetereza ndiye kuti mmatsala ndi awiri oti mugulitse mwina nkugulirako kachitenjo nthomayi koma pa matumba 20 otsalaja nthawi ya mwana wanu Lazaro chakwera mumatengapo matumba 9 nkugulitsa nkukagula fetereza wanu mutatu mumatsala inuyo matumba ena 11 ndiye kuti yachitenje inoyamba otsala ya matumba 11 pano yachitenje otsala matumba anga fetereza wadula mtengo mulimi ulimi sukupindulanso ulimi wa phindu unabwera mwana wanu uja timatiti kuthokozeni. Mwana wanu uja amadziwa kuti munthu kuti avulale kumudzi ndiye kuti chilichonse chimene angagule tikangoyikapo msonkho wanthu akumudzi avutika. Lero wena akumanena zoti chimanga chatsika mtengo koma sadalimepo chimanga munalima ndinu chimanga abwera nkudzalanda nkukuwuzani alimi kuti mudzigulitsa 20,000 fetereza anatsika mtengo fetereza ndaa kuti fetereza mwagula modula uja koma mukamalize chimene chili kumunda chovutikiracho akuti mupite nacho akauguleni 20,000 ndiye mukabwerera mukagule sopo uja wakwera mtengo mukagule chitenje chakwera mtengo chilichonse chimene mungagule mitengo yake yatani yakwera anthu akhala ndi moyo ayi akuti simenti watsika mtengo takwezani mkono amene mwadya simenti le amene mwadya simenti takwezani mkono akuti simenti wakwera mtengo takwezani mkono amene munakagula simenti sabata ino ndi matama kamena mutaloza anthu ali apawa kuti agule simenti amayamba aganiza kanayi choyamba anthu yawa akhale nchakudya anthu yawa akhale mpokhala wana wawo apite ku sukulu akhale nchovala akhale nsopo zawo zonsezo zakwera mtengo koma ndikuthokozenibe mwana wanu uja adatsitsa mitengo ya zinthuzi mwana wanu uja anamanga masukulu mwana wanu uja analambula misewu mwana wanu uja zipatala ananjata ndiye tifuna tikuthokozeni inu mafumu akuno kwacha ndiye mudziona makhalidwe achakwera uja eti mutatembenuza makosi anu mutayang'ana uko mwayona traki imene traki imene yapachita matumba a simenti yapachita malata ndiye muyang'ane kuno tsopano simwayona nanga traki zimene yapachita traki imeneyo mwana wanu wake ndi amene ali apa akuti inuyo kuno ngati mudasankha iye chitukuko chidzibwerako koma timatiti nene ananena wena kuti zikachitika zinthu mmayenda chitsogolo magogo muli apa ife zachisankho chidachitika mu September tidaleka oyankhula chifukwa chiyani tidaleka oyankhula zimene zidachitika tuzitani ife
tuzidziwa. Zimene zidachitika ife tuzidziwa. Ndipo zimene lumakhaliana nyumba timakamba limodzi ndachakwera. Kuti chitsogolo tiyende mwa mtundu wanje. Koma chisankho sichikhala muchidakhalira amwayi. Ayi. Ukambelembele ndi umene uja. Koma kuti tikasaka mtendere timapanga zinthu za mtendere. Tiyeni tiyende chitsogolo mogwirizana. Ifeyo tikugwirirana ntchito ya chipani. Ndipo musakhale wanthu odandaula ayi. Tikamati chipani cha Malawi Congress weni wake ndi inuyo amene muli pano. Chisankho chimene chikubwera takupemphani kale kansala uyu kamuvotereni cholinga zichazuchitika zokuti wanthu akhala alipo ambiri m'parliament amafuna mangopititsa malamulo ena aliwonse chifukwa alipo ambiri. Akakhala ambiri amafuna mangokuwa zina zilizonse mukatsatira nyumba ya malamulo katiyankhule chinthu cha nzeru wena akukuwa chifukwa choti chani akuti alipo ambiri. Akakhala ambiri amene aja nkhale pofuna upanga zinthu zokomera anthu akudera adzingokuwa chilichonse. Kotero osawawonjezera nyonga. Patsani nyonga mwana wanu kuno akafunse mafunso kumene kuja. Zafetereza zenizenizi ndinamva ina akuluakulu akuboma akuyankhula pa msonkhano ku Phalombe akuti amene aja ali kwa amawo alulima soya atifetereza tidawamana. Inuyo mudamvapo zafetereza wa 90,000 adakhazikitsa achakwera mwagulako fetereza amene uja. Ndezo kuti fetereza adakumanani nzabodza. Kodi fetereza amatati patsa nyumba iliyonse matumba folo munalandirako. Ndezi mene akunena kuti fetereza tidavimana nzabodza. Ine tumboni ndi inuyo. Chifukwa ngati inu simudalandiredi fetereza amanama munthu wankuluja samanama. Lero dziko tuyendetsa mwa mtundu meneyo akuti inu tidakumanani fetereza ali kwa amawo awulima soya yankhula adi mchiche wa yochola bwino dzimviro mveka kuti tunena wapakatiyo nkutero khala. Ndikufuna nkuuzeni tiyeni tiyende chitsogolo. Olemekezeka onse tiyeni tiyende chitsogolo. Mafumu athu mwadandaula za mwana wanu mufuna mumuone abwera chakwera mudzamuone. Ndakuthokozani takondwa tipitilize kukhalirana mwa mtendere maso tidziyang'ana kutsogolo. Zimene mukupanga ndi olemekezeka achaziya zitukuko zakudera zisamalireni chifukwa uchita olimba nazo. Akaona chonchi mmakanemamu kuti chikhwimbi chimenechi bwanji mona ayamba kumana zinthu zina zachitukuko. Nanga si style yawo ndi imene kuteko kuyankhula tayankhula panoku ukumva pofika unyumba Land Cruiser ya polisi ili panjapa. Machimu aketu ndi amene wawo. Machimu alero ndi amene kuteko kutuma wopa onena kuti atsogolera adziko. Lero mumanyamuka anyamuka president akuti ndapita ku private trip. Uona dziwa anthu dzamuzungulira dzimbirimbiri. Misonkho imeneyo mwalipira ndinu. Koma akuti apita kucha private trip. Ndege yokwera yolipira amalawi. Koma atinja private trip. Miezi 3 ma private trip awiri. Uko itere 5 years. Miezi 3 ma private trip awiri. Pakutapa chaka ma private trip 8. Pota chaka 5 ma private trip 40. Tikwanitsa. Ndege ibwere kunyamula munthu. Kupita naye ku John. Ka 40 tikwanitsa misonkho yake imeneyi. Nkayankhula chonchi madzulo kula polisi kunyumba. Mabungwe adatha kale akuti mabungwe osesa dzinyalala mudzimu. Bungwe la mkazi wa president lero angobwera president uja akaziwa akakhazikitsaso bungwe lija. Ndi abambo wa mmawa mwake nkulengeza nanga si amayiwa ati bungwe lawo losesa dzinyalala. Abambo awa ulengeza akuti paliponse padzikhala chonyamulira dzinyalala. Sikunenera malonda kumeneko. Chifukwa ngati mudzi muno mwabwera wina watsekula golosale apa ndakugulitsa kachakumwa kake kotchedwa chaziya. Redi nkuona chaziya mmawa bwera ulengeza akuti wana onse mudzi muno asamwe fanta adzimwa chaziya. Malondawo sanenera akazawo. Ndakuti ayi paliponse pakhale dzotera zinyalala koma akazi wawo akhazikitsa ati chosesera zinyalalazi. Tata dzayambiranso zinthu zichi.
nkayankhula chonchi madzulo ano wakumaula ambuye akudalitseni ndibwezere kwa olemekezeka pangolini watu. Kwacha akunkuyu akamanena manena ngati akuseka eti koma adi mwina mawa mukathe kungomva kuti akunkuyu adzatenga podzatenga anadzeraso atengaso ndi mwana wanu yemwe ujajaziya iyayi koma musamadandaule ineyo sindiopa munthu ozuza thupi ndimaopa munthu opha mzimu. Mmene ndimapandale ndinakonzeka kuti chilichonse chimatha kuchitika fa ndikaona mmene bambo anga zinkakhalira nde sindiopa munthu amene amazuza thupi koma ozuza mzimu. Koma chinthu chimodzi chimene ndimalimbana nacho mtima kuti zonsezi zikatha kumakhala tsiku lina oweruza amaweruzidwanso. Ndeo samadankha aonabo kunkuyo iyayi. Chinthu choyamba ndipereke ulemu kwa senior group tonde mafumu onse amene akuzungulirani. Ulemu a regional chairlady Maina Lumo, a regional secretary. Mwina ndisanayambe kuti ndimalizire fa ndigawebe zinthu ziwiri zitatu ndipatse mlendo olemekezeka Honorable Maureen Nseula kuti akulankhuleni kenako ineyo ndidzatseka. Zikomo kwambiri Honorable Maureen Nseula. Koma mwina musanafike a Deputy Chief Whip ku Parliament Malawi Congress Party kwacha ndemu ngati chipali cha Congress chofoka mwadziwa amenewa Honorable ingofikirani kumaiki. Kwacha Dr. Chakwera ife tonse zikomo kwambiri. Ndipereke ulemu kwa campaign director Honorable Kunkuyu komanso amene ali awipi athu ku Parliament.